بنية القبول وتمام كل سلو مأمول إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا الرسول صلى الله عليه وآله وسلم ثم إلى روح جميع البيت الكرام الصحابة والقرابة والتابعين وتابعي التابعين إلى يوم الدين خصوصا إلى روح سيدنا حسن البصري وسيدنا جنان البغدادي وسيدنا الإمام أبي حميد محمد بن محمد الغزالي وسيد الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيد الشيخ محمد بن عبد الكريم سلمان المدني وخليفة مولانا الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري وشيخنا ومربي أرواحنا مرشدنا الشيخ محمد زين بن عبد الغني البنجري ورسولهم وفرائهم ثم إلى أرواح جميع مشايخنا معلمنا وآبائنا وأمتنا وقرابتنا وجيراننا وذوي الحقوق علينا أجمعين ثم إلى أرواح جميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أن الله الكريم يتغشانا وتغشاهم بالرحمة والمغفرة وعلى كل نية صالح إلى حضرة النبي الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. وأما الموافقة فبأن تعلم أن الله تعالى يغضب عليك إذا طلبت سخطه في رضا المخلوقين فكيف ترضى لنفسك أن توقر غيرك وتحقر مولاك فتترك رضاه لرضاهم. Amal muwafaqah, adapun menyesuaikan. Maksud daripada menyesuaikan artinya ketika kita berkumpul lawan orang-orang yang sedang menggibah akan orang lain. Nah lalu kita pun umpat menggibah juga karena kita menyesuaikan diri dengan kakawanan yang ada. Itu salah satu daripada alasan orang menggibah. Jadi jadinya sabujurannya aku kada hendak menggibah, cuma kakawanan menggibah amunnya kada umpat aku ngalih. Dan aku kada hendak kaliatan malalain pada orang. Atau aku takutan karena kada dikawani orang dan seterusnya model kayak itu teh. Nah itu mengarnya muwafaqah. Itu alasan nang kada dibenarkan juga untuk menggibah. Jadi nang bujur lah seharusnya kayak itu. Ketika kita tak kumpul dengan seseorang atau dengan beberapa orang, lalu kawan kita ini atau kakawanan kita menggibah, itu nang pertama seharusnya ditagur. Itu pertama dahulu, pilihan pertamanya ditagur. Nah ini gibah sudah kada boleh. Nah, berdosa kayaknya kita. Nang menggibah berdosa, nang umpat mendangarakan berdosa. Sama-sama kayaknya kita memberiakan pahala lawan orang itu. Jangan diteruskan. Nah itu amunnya kawa, cuma jarang nang kawa bapander kayaknya. Kita ngalih, kita takutan. Nah, kita merasa sungkan ngaranna. Pilihan kedua, berjauh kita. Yang segera kita berdiri karena kita kadakawa melaksanakan amar ma'ruf nahi mungkar, berjauhlah kita dengan awak kita. Dan aturannya kayak itu. Nah, nang jangan sampai nang ini nah. Lalu kita umpatan juga menanam bahiakan. Berdiam aja dah, berdiam umpat mendangarakan. Walau kada umpatan ya tuh kada boleh. Al-mustami'u syarikul qail. Jadi makanya nih lah seandainya benar tuh seandainya kita hendak berdiri kada kawa juga nah ngalih menagur kada kawa juga. Itu berdiam tetapi kita jangan diperhatikan, jangan dipercaya.
Nah, panang diucapakannya itu, kemudian di dalam hati kita banyak-banyak beristighfar minta ampun kepada Allah. Dan mudah-mudahan nang akan datangnya itu kita diselamatkan daripada keadaan nang kayak ini, nang serba sulit. Nah, dan itu jadi pelajaran, diingatkan artinya jangan lagi kayaknya kita bakawan lawan orang-orang nang katuju gibah tadi. Nah, nang tasalah benar tadi ya ini, berdiam aja tasalah, apalagi umpatan menambahi. Wa ammal muwafaqah, adapun menyesuaikan dengan kawan-kawan nang sedang menggibah. Nah, kayak apa supaya kita amtih? Fabi anta lama, yaitu dengan bahwa engkau mengetahui, ini obatnya, nah ini cara mengatasinya. Annallaha ta'ala, bahwasanya Allah ta'ala yaghdabu alaika, Allah marah atas engkau. Idza talabta, apabila engkau mencari sukhtahu, kemurkaan Allah, fi ridal makhluqin, pada keridaan makhluk-makhluknya. Artinya kita tadi mencari keridaan makhluk, supaya kekawanan kita jangan sarik, supaya kekawanan kita katuju lawan kita, supaya kita terlihat mendukung lawan kekawanan kita, supaya kita kelihatan sependapat saja lawan kekawanan. Nya sifat manusia itu cenderung apabila belain pendapat sarik. Manusia itu cenderung nang pendapatnya hendak dipaksa supaya orang saduniaan sepakat lawan pendapatnya. Nya kada puas apabila inya berbeda pendapat lawan orang lain, karenanya menganggap dirinya paling bujur. Nah, lalu kita padahal kita tahu tak salah, cuma supaya orang jangan sarik tadi, supaya orang ridha. Lalu kita ini ngarannya kita mencari keridhaan makhluk di dalam kemurkaan Allah. Dan karena kita sudah tahu ghibah itu dilarang oleh Allah. Nah, lalu tinggal kita timbang-timbang, aku ini lebih baik. Ini kita antara dua pilihan tadi kata kawa, aku diridhai Allah tapi disariki makhluk, atau aku disariki Allah tapi diridai makhluk. Nah, bila inya kayak ini, sabujurannya pilihannya jelas, carilah keridhaan Allah. Itu aja, biar manusia sarik. Kenapa nah? Ya karena sebenarnya manusia kada ada isian surga juga, kada ada isian neraka juga. Paling-paling kada dikawani orang lagi, paling-paling kayak itu aja. Nah, dan kita kada perlu sakit hati kada dikawani orang, apalagi nang kada mangawani ini bubuhan nang katuju manggibah, artinya orang-orang fasik juga nang kada mangawani makin baik. Insyaallah banyak aja kena kawanan digantikan Allah kakawanan nang lebih baik, nang katuju berzikir, katuju bersalawat, katuju bapandir nang baik-baik. Insyaallah kayak itu diselamatkan lah. Jadi kita harus punya prinsip nang tegas. Aku lebih baik dimurkai makhluk asal diridhai Allah. Itu aja, itu jadi prinsip kita. Bilanya sudah prinsip kita nang kayak itu, ya tadi nyaman jadinya kita orang-orang nang katuju gibah tadi orang berjauh dari kita. Alhamdulillah. Jadi ketika kita tak kumpul dengan orang-orang nang baik-baik, insya Allah itulah tanda bahwa kita sudah menjadi orang baik. Dan ketika kita berada di lingkungan nang kayak itu kakawanan tadi nang katuju menggibah orang, sadar-sadar kita, hati-hati, berarti kita masih di dalam gulungan nang kayak itu. Anil mar'i la tas'al wa absir qarinahu. Tentang seseorang jangan kamu tanyakan. Artinya kita ketika hendak mengetahui seseorang itu baik atau kada baik, termasuk diri kita. Kada perlu kita takutnya ikam ini termasuk baik kadakah berataan merasa baik. Termasuk diri kita. Liati lingkungan kita, liati kakawanan kita. Bilanya kakawanan kita katuju menyembati orang, gawian tadi katuju menggibah orang. Nang kakak itu nang ada, berarti kita termasuk bubuhan itu juga, karena seseorang bakawan dengan orang nang sejenis. Nya bila inya kada cocok tapi sah. Al arwah junudun mujannadah. Fama ta'arafa minha ikhtalaf wa ma tanakara minha ikhtalaf. Mulai di alam arwah sudah kayak itu. Berkumpul nang cocok.
Nah, bila inya cocok salajur awet takawan, bila inya kada cocok tak pisah. Orang baik tak kumpul di tengah nang kada baiknya kada pernah awetnya mesti tak pisah. Kayak itu juga orang kada baik tak kumpul di tengah orang baik kada lawas tak pisah. Kecuali inya berubah. Ada orang baik, nah, lalu tak kumpul lawan nang kada baik, maka awet sekarang berarti inya sudah berubah menjadi kada baik. Ada orang kada baik, tak kumpul lawan nang baik, maka awet berartinya sudah berubah menjadi orang baik juga. Nah, jadi tadi kesimpulannya, jangan kita menyesuaikan apabila kakawanan kada baik, tak umpat kita kada baik juga, jangan. Amunnya kawa merubah memang hebat ada orang kada baik tadi lalu nang baik ini berparak lalu nang kada baik dirubahnya. Cuman nang kakak itu jarang terjadi. Ada kisah nang itu ada wali Allah Taala itu tuh masuk ke tempat maksiat 4 bagaul di situ. Lalu akhirnya orang-orang situ berubah jadi baik. Cuman ini kisah wali tapi nya. Ada pun nang kada wali kada usah dicoba-coba kayak itu. Jadi perbandingannya kayak apa? Nah, kita hendak memperbandingkan. Perbandingannya tuh model kayak banyu. Nah, ada banyu itu nang kada sampai 2 kulah. Itu nang kada sampai 2 kulah ini apabila diparakakan lawan najis, itu banyu nang kalah. Lalu banyunya berubah jadi mutan najis ngaranna. Nah, adapun laut itu ada 2 kulah lagi, berapa ribu kulah. Itu kan jadi masalah, diparakakan lawan najislah nang berubah jadi suci. Jadi orang bakamihan di situ di laut, 1000 ikong bakamih beimba yang di laut. Napa sama dengannya najislah laut kadanya pang seluruh kamihnya tadi jadi suci. Nah kayak itu kisah wali-wali Allah Taala tadi. Inya berkumpul di situ ada orang ahli maksiat lalu inya berparak di situ lalu nang ahli maksiat bertobat berataan berubah. Nah cuman kayak itu kada kawa diulah patokan gasan umum. Karena kebanyakan kita ini lain laut. Kebanyakan kita ini banyu nang kada sampai 2 kulah. Nang 2 kulah aja dah. Itu karena najis itu masih dirinci lagi. Amunnya kada berubah warna, bau dan rasa tetap suci. Tetapi apabila sampai berubah 2 kulah, 10 kulah kah bilanya berubah. Kayak itu tuh hukum dah. Jadi sama dengannya apa? Sama dengan kayak kita ya baik peraya aja tadi tuh, jauh aja sudah. Kada tahan karena kita jadi rusaklah diri kita. Wa ammal muwafaqah, maka adapun menyesuaikan diri dengan lingkungan. Fabi anta lama, yaitu supaya engkau tahu bahwa Allah Ta'ala yaghdabu alaika, Allah marah. Idza talabta sukhtahu, apabila engkau mencari kemurkaan Allah fi ridal makhluqin, di dalam ridha makhluk. Fa kaifa tarda li nafsika, maka bagaimana engkau ridha bagi diri engkau, an tuwaqqira ghairaka, bahwa engkau memuliakan orang nang selain engkau, kita muliakan orang tadi. Artinya kita turuti kelakuannya manggibah tadi, kita ihakan, kita dukung. Wa tuhaqqira maulaka, sementara engkau menghinakan akan Tuhan engkau. Dan itu jelas benar tadi mana hebatnya. Garang kakawanan kita ini lawan Allah Ta'ala, nyata benar hebat Allah, sudah aku umpat Allah Ta'ala aja. Nah, jadi caranya tadi, amunnya kawa ditagur. Amunnya kata kawa ditagur, berjauh. Cari alasan untuk berjauh. Insya Allah lah seandainya kita insya Allah lah seandainya kita tuh alasannya berdusta. Alasan tuh berdusta kada boleh kalau lah. Tetapi untuk menghindari dosa yang lebih besar kan kadang-kadang al-mahdzurat ad-darurat tubihul mahdzurat. Idza ta'arada mafsadatani. Ya walaupun nya kawa dosa bakal rampot kata. Cuma nya terpaksa daripada gibah dosa nang genal lalu kita bepadah napakah aku hendak behira aja kita. Walaupun kayaknya betuntung makan kayaknya bersakit parut kayak itu tah. Barang aja dulu yang penting berjauh dari tempat itu, cari alasan.
Daripada kita berenang dari itu. Amunnya kada kawa juga, kada tah. Misalnya anak bejauh kat ya mintuha sidin sarek belum bejauh. Nah itulah tadi tenang di dalam hati kita minta ampun lawan Allah, banyak beristighfar dan jangan dipercaya itu tadi tah. Karena ini orang nang menggibah berarti orang fasik. Kabarnya orang fasik itu jangan dipercaya. Jadi artinya boleh jadi bujur, boleh jadi kada. Jangan sampai karena orang nang digibah tadi langsung jadi rendah derajatnya di dalam pandangan hati kita. Oh berarti si anu jahat, kan itu berarti percaya. Idza ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Dan berhati-hati ya tadi tah. Sudah tahu orang ini bila nyata parakan memandir orang, taparakan orang jangan dipaparaki lagi. Kalau orang pula talingannya dipelihara sudah oleh Allah, orang nang disayangi Allah tah. Fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu, ujar Allah, itu salah satunya tah. Orang lagi gibah lalu sidin datang langsung ampihan beretan. Ya, itu datang sidin kan sariki sidin. Nah, orang tuh model kayak lawan Allah taala takutannya padanya tadi nang sidin kadada lawan Allah taala tahu ay Allah mendengar, tahu ay ada malaikat ya tuh kada takutan bahwa orang nang dipelihara Allah datangnya ampihan lawan kadada nang waninya menggibah lagi. Kan itu tanda orang disayangi Allah. Jangan sampai kebalikannya tadi orang kada ada menggibah, bisa orang datang langsung terbuka majelis gibah. Fakaifa tarda li nafsika an tuwaqqira ghairaka wa tuhaqqira maulaka. Maka bagaimana engkau ridha bagi diri engkau bahwa engkau memuliakan yang lain daripada engkau dan menghinakan akan Tuhan engkau. Fatatruka ridahu li ridahum, maka engkau tinggalkan keridhaan Allah bagi keridhaan mereka. Artinya demi untuk mendapatkan keridhaan manusia kita wani melepaskan keridhaan Allah. Illa ayyakuna ghadabuka lillahi ta'ala. Nah ada orang nang baisian marah. Jadi memang kisah marah itu ada nang disuruh, ada nang dilarang. Jadi marah nang disuruh itu adalah ngarannya marah karena Allah. Yaitu ketika ada hukum-hukum Allah dilanggar lalu kita marah. Itu marahnya disuruh. Kada boleh kita senang melihat. Bilanya senang itu di dalam satu riwayat itu kada ada lagi beisian iman walau sebesar biji sasawi. Makanya bila kita melihat mungkar kita wajib marah di hati. Lalu kena dengan ditagur lawan, dirubah lawan tangan, nyakada kawal lawan lidah, bilanya kadat lawan hati. Bahwa adhaful iman itu adalah salamah-lamah iman. Bahkan di dalam satu riwayat tadi katakan fa biqalbi wa huwa adhaful iman, wa fi riwayatin wa laisa ba'dahu min imanin habbat khardalin. Kada ada lagi di bawah itu aman hati kita tuh melihat maksiat tadi lalu rasa rame juga melihat rasa senang kada ada, benci di hati itu kada ada lagi, berarti berisian iman walau sah biji sasawi. Nah sekarang permasalahannya tadi nang sedang digibah orang ini memang orang nang lagi maksiat. Ketika kita datang misalnya atau si anu itu aja sekalinya kada puasa misalnya hijau nang saikong aku melihat juga maka bininya keluar pada rumah pindah kayak nang kelaparan tuh aja padahalnya tadi aku melihat merandam ya misalnya. Jadi kita marah aja kita. Malasan kita nih marahnya karena Allah, karenanya melanggar hukum Allah. Atau apakah lagi lah dosa-dosa sekalinya ini menggawi maksiat ini. Lalu kita rame memandir atau orang memandir. Jadi perasa kita bahwa kita memandirnya ini karena aku marah lawan orang itu marah karena Allah. Nah, illa ayakuna ghadabuka lillahi ta'ala wa dzalika la yujibu an tazkura al-maghduba alaihi bisu'in. Kemarahan kita kepada seseorang walau karena Allah itu tiada mewajibkan bahwa engkau sebutkan yang engkau marahi atasnya itu bisuin dengan kejahatan. Artinya tetap kada boleh digibah.
Itu kesimpulannya dah. Bukan berarti apabila kita marah karena Allah itu lalu kita gibah, kada. Karena marah karena Allah tadi memang disuruh. Tetapi gibah dilarang. Jadi nang marah karena Allah tadi napa? Ya amunnya kalau ditagur, amunnya kada minimal hati kita kada katuju sudah. Bukan berarti kita pandir-pandir, bukan berarti kita sambat-sambat. Jadi ada tadi kita datang, lalu ada beberapa orang kawan kita dudukan, lalu kita datang, sekalinya ini sedang menyambati orang, tadi adalah orang yang memang maksiat. Jadi kenapa mereka menyambati bubuhannya itu? Ini maksiat, jadi kami marah karena Allah. Nah, nang kita tagur itu nang pertama-tama nang lagi gibah ini, karena nang lagi gibah ini maksiat juga. Itu makanya dipadahkan. Jadi walau bubuhan nikam ini sarik lawan karena Allah, tetapi gawian nikam sendiri menggibah ini sudah bahkanlah kalau orang tadi maksiatnya itulah maksiatnya nang dosa lawan Allah Ta'ala bener aja dah. Ada nang ini gibah ini kan dosa lawan Allah dan dosa lawan makhluk, boleh jadi tabarat nang menggibah ini kayaknya. Al-ghibatu asyaddu minas zina. Ini seandainya orang berzina, ketahuan kita orang tuh berzina, lalu kayaknya kita memandir-mandir. Kita memandir-mandir magibah ini lebih berat daripada nang berzina itu. Az-zani qad yatubu fa yatubullahu alaihi, orang nang berzina boleh jadi kayaknya bertobat dan diterima Allah tobatnya. Dan sementara orang nang gibah itu kada diterima Allah tobatnya kecuali minta ampun dahulu lawan nang berzina tadi. Jadi kakak itu makalan cara memandangnya itu. Jadi namanya kita marah juga tadi nih nang gibah nih nang dimarahi dahulu nang nyata-nyata di hadapan seorang. Bal yambaghi an taghdaba lillahi aidan ala rufaqaika idza zakaruhu bisu. Bahkan seyogianya bahwa marah engkau karena Allah juga atas kawan-kawan engkau yang menyebut orang nang maksiat tadi bisu dengan kejahatan, dengan maksiatnya. Fa innahum asaw rabbaka, karena sesungguhnya mereka kawan-kawan yang sedang gibah tadi asaw, mereka itu bermaksiat rabbaka kepada Tuhan engkau bi abhasyil dzunubi, dengan sekeji-keji dosa, wahyal ghibah, yaitu gibah. Gibah itu lebih bersangatan daripada zina. Gibah itu lebih bersangatan juga daripada riba. Kadang-kadang kita ini menyambati orang ya kalau lah nyariba gawiatnya lah. Si anu itu aja berhutang sekian bayar sekian. Tuh rumahnya tak sandak sudah, tuh anunya tak anu sudah, kata kau lagi bayar bunganya saling banyak. Wa arbar riba irdu akhika al muslim. Sebesar-besar riba itu adalah merusak nama baik, menggibah seseorang non Islam. Gibah lebih besar lagi dosa kita. Jadi kita tanpa sadar kadang-kadang kita jatuh ke dalam dosa yang lebih besar. Nah itu sabab nang kedua, ngarannya tadi muwafaqah. Nang terdahulu sudah sebab nang pertama ngarannya marah, melampiaskan marah. Nah, caranya obati marahnya. Muwafaqah caranya adalah utama akan ridho Allah daripada ridho makhluk. Nang ketiga, wa amma tanzihun nafsi binisbatil ghairi ilal jinayati haitsu yustaghna an zikril ghair. Dan adapun membersihkan diri binisbatil ghairi ilal jinayati, dengan menisbahkan orang lain kepada kejahatan, haitsu yustaghna an zikril ghair, di mana terkaya daripada menyebut orang lain.
Nah ini sebab nang ketiga. Kita hendak supaya diri kita itu jangan dirusak orang nama baik kita. Kita hendak supaya orang menganggap kita baik. Padahal kada. Inilah padahal kada. Takutan kalau pernah disambati orang macam-macam. Dan kita tahu si Ano kayak nang menyambati, misal kayak itu mungkin lah. Seseorang ada nang tahu aib diri kita. Seseorang melihat kita mengerjakan dosa kah atau apa kayak itu. Lalu kita khawatir orang ini kayaknya menyambati kita. Nah, padahal ini kekhawatiran bener aja nih. Orang ini kayaknya memandir-mandir aib kita. Lalu kita berdahulu menyambati aibnya. Supaya apa nah? Supaya ketika inya seandainya memandir kita, tadi orang kada percaya lagi. Jadi kita pada haknya si Anu itu jahat, kesimpulannya kayak itu. Cuma inya bisa benar tuh menyambati orang nang jahat, padahal inya nang jahat. Nah, tujuan kita tadi supaya ketika inya berpandir, kita orang jangan percaya. Itu artinya tanzihun nafsi. Itu artinya adalah tujuan kita hendak membersihkan diri kita. Jadi sebenarnya untuk membersihkan diri itu adalah pertama, jangan mengerjakan dosa. Jangan menggawi nang anggaran amunnya kaliatan orang karena ketahuan orang dipandir orang memberi supan kita. Jadi pertama jauhilah dulu maksiat, itu nomor satu. Cuma ngalih nang kayak ini aja baru kita talanggar. Jadi kita ini pada dasarnya tadi tagawi dosa tapi indah dipandir-pandir orang, kita menggawi kesalahan tapi kada hendak disebar-sebarkan kesalahan itu. Jadi caranya nang bujur tadi jangan digawi nang anggaran memberi supan amunnya ketahuan orang. Bahkan supanlah kita lawan Allah, supanlah kita lawan malaikat. Kan ada biar kita seorangan mengerjakan dosa itu ada malaikat rakib atid di samping kita. Kemudian Allah nang terus melihat. Kenapa maka kita takutan benar orang tahu kejahatan kita. Sementara lawan Allah, lawan malaikat kada takutan. Itu sudah satu kesalahan. Kemudian nang kedua, nah jadi nang pertama tadi sekali lagi jangan digawi. Itu nang kawa dulu tuh selamatkan diri kita. Jadi kada bakal ada pandiran. Seandainya ada pandiran juga berarti fitnah benar aja. Amunnya kita kada ada menggawi lalu disambut orang macam-macam ya biarlah berarti fitnah, kada bujur juga kada apa-apa. Nah, kemudian yang kedua, amun kita nih sudah terlanjur juga mengerjakan dosa, mengerjakan maksiat, mengerjakan kesalahan. Nang penting benar itu adalah bertobat. Jadi jangan sampai kita takutan benar karena nama baik kita jatuh. Takutan benar kita kalau dihabar-habar akan orang, pencemaran nama baik dan sebagainya. Gasan apa urusan itu? Lebih takutanlah kita lawan nerakanya Allah Subhanahu wa taala. Lebih takutanlah dengan kemurkaan Allah. Ini sibuk kita menutup-nutupi kayak apa supaya orang jangan memandir kita, kayak apa supaya nama kita jangan jatuh, sibuk lawan itu sementara di sisi Allah kita kada takutan. Jadi yang penting bertobatlah dahulu, biarlah kayaknya sudah masalah tabungkar kejahatan kita disambati orang di mana-mana, dipandir orang itu sudah, itulah resiko, salah satu resiko, bahkan resiko yang paling berat adalah kayaknya di hadapan makhluk. Tabuka kadadana kawa ditutup-tutupi itu jauh kada kawa dihindari lagi kayaknya. Nah, amunnya kita sudah bertobat, bujur-bujur kita bertobat dengan taubatan nasuha. Lalu misalnya ada juga, cuma insya Allah Allah maha menutup. Amunnya kita sudah bertobat itu dihilangkan Allah Taala aja biasanya kayak itu. Cuma seandainya ada orang kita sudah bertobat, lalu ada orang yang membongkar-bongkar dosa-dosa kita bahari, lalu dikisah-kisahkannya atau kita dihina-akannya. Yang pertama itu kada menambah dosa kita. Apa? Karena kita sudah bertobat, Bang. Dan bahkan orang itu jadi kaparat dosa-dosa kita tadi. Dan bahkan disebutkan itu bahwasanya barang siapa orang sudah bertobat lalu inya masih mengisah-ngisahkan aibnya kada dimatiakan Allah orang nang membongkar-bongkar tadi kecuali inya tagawi dahulu dosa itu hanyar mati. Jadi yang penting itu kita bertobatnya itu yang penting. Amunnya sudah hendak dibongkar orang ya sudah terserah Allah Taala aja lagi tah. Dan mudah-mudahan sebagai kaparat daripada dosa-dosaku.
Kan kayak itu. Jadi kada perlu kita lebih takutan, terlalu takutan aib kita ini disebarakan orang. Jatuh memang kita kada perlu bertinggi-tinggi juga, kita dihinakan orang, direndahkan orang. Yang penting kita bujur sudah di hadapan Allah. Kan kayak itu dahulu prinsipnya. Jadi kita kada perlu lagi kayaknya membela diri, kada perlu lagi apa tadi pencemaran nama baik dan sebagainya. Apalagi kita nang berdahulu menjatuhkan orang itu supaya jangan menjatuhkan kita. Biasanya apalah kita bahwal di dunia nah. Namun tidak di Allah tarik lawan kita. Lebih baik cari keridhaan Allah. Wa amma tanzihun nafsi binismatil ghairi ilal jinayah haitsu yustagna, di mana terkaya kita an zikril ghair tanpa perlu harus kita menyebut-nyebut kejahatan orang lain. Fatu'alijuhu, maka cara mengobatinya bi an ta'rifa, yaitu bahwa engkau mengetahui anna ta'arruda, bahwasanya melintangkan diri limaktil khaliq, bagi kemurkaan Allah, asyaddu, lebih bersangatan minat ta'arrudi limaktil makhluqin, bagi kemurkaan makhluk. Inya sabujurannya lah, apabila Allah tu ridho lawan kita, seperti ketika kita tak salah kita bertobat bujur-bujur. Sebenarnya hati makhluk itu di dalam genggaman kekuasaan Allah. Jadi kada perlu kita takutan kayak apa, anggapan orang kayak apa. Hati makhluk ini di dalam kekuasaan Allah. Artinya punya Allah sayang lawan kita, mudah benar Allah membalik hati makhluk ini jadi sayang berataan. Walaupun kita kada mencari disayangi makhluk, kada mencari dihormati makhluk, gampang aja bagi Allah. Jadi kada perlu dikhawatirkan lah. Bi antari pana ta'arud li makhdil khaliq asyaddu min ta'arud li makhdil makhluqin. Bahwasanya engkau mengetahui bahwasanya melintangkan diri bagi kemurkaan Allah itu lebih berat daripada melintangkan diri kita bagi kemurkaan makhluk. Artinya ini seandainya kita dibenci oleh makhluk karena mereka tahu aib-aib kita, ya kada apa-apa, itu lebih ringan daripada kita dimurkai oleh Allah. Jadi caranya tadi kita sudah bertobat, kada jadi masalah lagi. Walau kita misalnya di hadapan makhluk orang kada katuju lawan kita. Wa anta bil ghibati, dan engkau dengan mengerjakan gibah tadi, mengisah-ngisahkan aib orang supaya jangan dipercaya ketikanya menggibah kita. Muta'arridun, itu sedang melintangkan diri li sukhtillah yaqinan, bagi kemurkaan Allah dengan yakin. Wala tadri, dan engkau tiada mengetahui annaka tatakhallasu min sukhtin nas amla, dan engkau tiada mengetahui apakah engkau bisa terlepas dari pada kemurkaan manusia atau tidak. Artinya dengan kita merendahkan orang, menjatuhkan orang tadi, apa diri kita selamat? Jawabannya ada tentu juga. Karena pada dasarnya berataan orang tahu, berataan orang sadar bahwa manusianya ada kekurangan berataan. Jadi amanya kita memandir-mandir aib orang lain, bukan berarti kita nang memandir negara debasan aib orang, tahu aja kita nang memandir ada aib, nang dipandir ada aib, nang mendangarakan ada aib, sabarataan kita. Makanya nang paling untung sudah adalah ketika kita masing-masing mengurus aib diri kita sendiri. Fatukhallisa nafsaka fid dunya bitawahhum, maka engkau melepaskan diri engkau, artinya supaya jangan disambati orang, supaya dia jangan rendah derajat kita. Itu bitawahum, sangka-sangkaan bener aja. Watahlaka atau watahliku fil akhirah, watahliku fil akhirah, dan engkau binasa di akhirat. Watahsur, engkau rugi hasanatika, kebaikan-kebaikan engkau bil haqiqah, dengan sebenarnya. Artinya dengan kita gibah nyata sudah kita merugikan pahala kita diberikan lawan orang lain. Sementara yang kita kehendaki supaya nama baik kita jangan jatuh, belum tentu tak dapat juga. Wa yahsulu laka zammullahi azza wa jalla naqdan, dan hasil bagi engkau celaan Allah naqdan kuntan.
wa tantaziru daf'a dhammil khalqi, dan engkau menunggu tertolak celaan makhluk, nasiatan itu yang tidak kontan. Wa hadza ghayatul jahli wal khizlan, dan ini adalah puncak daripada kejahilan, puncak daripada kehinaan. Nah, dua sudahlah hari ini kita mempelajari. Jadi yang pertama tadi adalah muwafaqah. Kemudian menggibah orang supaya nama baik kita jangan jatuh di hadapan makhluk. Dan kedua-duanya salah, kedua-duanya kada baik. Kita melihat aja banyak aja orang-orang yang ahli maksiat, lalunya bertobat. Banyak sudah bertobat, itu barataan orang pengarana mau hormati, barataan orang memuliakan. Jangankan orang yang ahli maksiat, orang kafir kan banget pada maksiat lah. Coba kita lihat orang-orang kafir, lalunya masuk Islam, ngarannya mu'alaf adalah orang yang orang yang menghinakan. Pada dasarnya itu tah. Nah, barataan orang menghormati, orang gembira, artinya untung pian dapat hidayah daripada Allah, kan kayak itu tah. Kalau dak baik kan para bapak ikan bakas kafir, itu amannya ada nang kayak tujuan nang bapandir, nah itu nang paling jahil. Dan ada orang asalnya preman, asalnya penjahat, wah ininya bertobat, wah ini baik, barataan orang menghormati, merasa syukur, alhamdulillah berarti sudah ditunjuki Allah dapat hidayah. Jadi permasalahannya tadi yang penting kita kada usah kayak apa supaya orang jangan tahu kejahatan-kejahatan, kada. Kayak apa supaya kita kawa ampih, kayak apa kita kawa supaya kita bertobat. Kada perlu takutan pandiran-pandiran orang. Masa lalunya kayak ini barataan orang berisian dosa aja. Kullu bani Adam khata'un. Seluruh manusia itu pernah salah. Antuma wa khairul khata'in at-tawwabun. Sebaik-baik orang nang salah, orang nang bertobat. Nah, jadi nang ianya tobatnya nih, tanpa harus menjatuhkan orang lain kita bertobat. Bahkan lawan orang lain kita baik-baik sangka aja, kita memandir nang baik-baiknya aja. Nang ketiga hari ini atau nang keempat kalau secara keseluruhan, wa amma uzruka, uzur, alasan dengan menggibah. Nah, uzur alasan itu apa artinya? Artinya kita menggawi dosa, kita salah. Cuma supaya orang jangan menghina akan kita, jangan merendahkan kita, lalu kita sebut orang-orang lain nang salah juga atau nang banget pada kita salahnya. Nah, jadi sampai di sini aja dulu nih lah, sampai di sini aja. Nah, coba pikirkan. Kita menggawi kesalahan, cuma takutan kita disambati orang, lalu kita sambat orang lain gibahna, nang banget pada kita. Berapa salahnya? Salahnya 2 kali. Pertama tadi kita sudah menggawi kesalahan, sambutin kesalahan. Cuma lalu kita berharap supaya kita jangan disambati orang, kita berdahulu menyambati orang nang banget lagi, misalnya. Misal kita menjutan hayam. Kaitannya disambati orang, orang dekat maling hayam, supaya jangan disambati orang, kita kisahkan kawan kita, kawan kutu aja kita maling kambing. Nah, apa dengan itu kita selamat? Sampai orang menyambati kita maling, tetap kan berujung bertambah dosa pulang. Itu misal sederhananya atau kayak itu. Nah, jadinya banyak tuh orang yang kayak itu untuk melepaskan dirinya, lalunya menuju banyak tuh nang lain, nang lebih lagi jadinya kayak itu. Jadinya menyambati orang lain pulang. Takutan tadi disambati orang. Lalu jadi wa amma uzruka, adapun uzur engkau kaqaulika seperti perkataan engkau, ini in akaltul harama, sesungguhnya aku walaupun aku memakan nang haram, fabulanun yakuluh, kada aku saurangan si anu tuh memakan juga. Nah di sini nih gibahnya tuh fabulanun yakuluh atau gibahnya. Jadi ini mengira tadi dengan beuzur kayak itu tadi selamat lah nyata, kada disariki orang, kada dihina orang dan seterusnya. Banyaknya orang juga kayak itu, banyaknya orang. Nah, lalu bahkan bukan banyaknya orang itu, orang masih umum lagi si anu tuh, nah bersambatan kayak itu tadi, nah itu nang gibahnya tah. Wa in qabiltu mala sultani fa fulanun yaqbaluhu, amunnya aku menerima juga harta daripada raja, maksudnya raja di situ raja nang zalim. Nah, bilanya ada sultan di situ maksudnya sultan nang zalim, nang duitnya itu pak boleh
merampas ampun rakyat gitu. Fakulanun yakbaluh si pulan, sampai sambatan pulang tah, artinya tuh nang tak harap pada aku kan mana rima juga. Nah itu menggibah ngaranna tah. Fahaza jahlun. Ini adalah satu bentuk kejahilan. Di mana jahilnya li'annaka ta'taziru, karena sesungguhnya engkau beruzur. Uzur itu minta dimaklumi lah supaya beralasan. Bil iqtida, yaitu dengan mengikuti biman la yajuzu, dengan seseorang yang tidak boleh al iqtida'u bihi diikuti. Namun kada baik tuh, kada boleh dituruti siapa-siapakah kayak itu tah. Aku mencuntannya si Anupang, mencuntan juga. Masa mencuntan betuturutan kayak itu? Cuma maksudnya supaya seorang jangan dihinakan orang, maksudnya kayak itu tadi. Fa inna man khalafa amrallahi ta'ala, maka sesungguhnya siapa-siapa yang menyalahi perintah Allah Ta'ala la yuqtada bihi, tiada diikuti dengan dia, kainan man kana, siapapun adanya. Yaitu aja kainan man kana, siapapun adanya. Walau dakhala ghairuka an-nara, kalaulah masuk seseorang ke dalam api, wa anta taqdiru alla tadkhulaha, sementara engkau kuasa atas bahwa tiada engkau masuk, lam tuwafiqhu, jangan engkau ikuti. Walau wafaqtahu, kalau engkau ikuti, lasuk fiha aqluka, niscaya dibodoh-bodohkan orang akan akal engkau, artinya dipadahkan orang bungul bener. Ada kawan bercabur katimbunan, pada luyuhnya seorang bercabur juga bungul bener karena dan maksudnya kayak itulah tadi sudah tahu dosa, karena maka dituruti. Fama zakartahu, maka apa yang engkau sebutkan tadi, artinya aku menggawi ini karena si anu menggawi juga, itu ghibatun, pertama ghibah, kemudian waziyadatu maksiatin, dan tambahan maksiat, adabtahu, engkau idafatkan, engkau sandarkan, ila ma'tazarta anhu, kepada yang engkau beruzur daripadanya. Wasajjalta, engkau kumpulkan adalah ma'al jam'i, sajjala yusajjilu itu artinya apa? Mendaftarkan kah? Memasukkan gitulah. Ma'al jam'i, beserta dengan mengumpulkan bainal maksiatain, antara dua maksiat engkau, ala jahlika, nah atas kejahilan engkau, wa ghabawatika, wa bawah sama aja jahil. Jadi situ saling banyakkan penyakitnya, bungulnya ada, maksiatnya ada. Wa kunta kasyati, engkau adalah seperti kambing biri-biri. Tanzuru ilal anzi, yang memandang kambing kacang. Kambing biri-biri itu kibas. Kambing kacang itu kambing benua. Taradda nafsaha, taradda itu turaddi kalah, radda yuraddi aja lah. Turaddi nafsaha, turaddi nafsaha min qullatil jabali, melemparkan dirinya dari puncak gunung. Ini dari puncak gunung lalu bercabur ke jurang, mate. Ini apa kambing apa ini? Ada kambing kacang, kambing kampung, beluncat, mate. Fahiya aidan turaddi nafsaha, lalu inya pun kambing biri-biri, kambing domba, umpat dia bercabur. Walau kana laha lisanun natiqun, seandainya si kambing biri-biri ini ada beisian lidah nang bisa berpandir, wasarrahat bil uzri, dan berteriaknya dengan uzur, waqalat, lalu dia berkata, al anzu aqyasu minni waqad ahlakat nafsaha fakadzalika af'alu. Itu kambing kampung tadi, kambing kacang itu inya lebih pintar daripada aku, sementara nang pintar aja bunuh diri, jadi aku nang tabung ini mesti bunuh diri juga. Fakadzalika af'alu lakun tatadhaku, amun kita ada mendengar itu mesti kita tertawa akan ya, kalau lah min jahli dasar ngalih aja kita orang bungulnya.
Kada usah dituruti. Ini pembakal misalnya, ini misal benar aja lah pembakal korupsi. Jadi ujar ketua RT, pembakal aja korupsi, lalu ditangkap, masa aku kada korupsi? Jadi aku hendak ditangkap juga, makanya kita bungulnya RT. Itu misal, ini maaf nih lah, ini kada menyambati pembakal mana-mana nih kada. Gubernur kakak itu juga tuh, dulu gubernur ketahuan orang korupsi ditangkap KPK, masa bupati Baratan, ayo kita korupsi rame-rame karena gubernur kita, amunnya nang kada bujur, pada dituruti. Menurut yang kakak itu tadi itu jahil ngaranna. Wahal lakun tatadhaku min jahli engkau nih saya akan menanawakan. Kita nih melihat nang itu tadi kayak kambing tadi tuh nang kambing nang tapintar jenya bercabur, maka nang saurang empat bercabur juga. Kita tertawakan bungul benar. Wahaluka mislu haliha, maka perumpamaan keadaan engkau itu seperti keadaannya, sama aja sebujurnya kita. Amunnya kita apa tadi? Amunnya kita menggawi maksiat karena mengikuti orang atau kita menggibah orang dengan alasan tadi, itulah alasan kita untuk maksiat. Kita menyebutkan maksiat orang lain. Summa la ta'jab wa la tadhaq min nafsika, kemudian engkau tidak takjub, tiada kagum dan tiada tertawa dengan diri engkau sendiri. Penyebab berikutnya, wa amma qasduka al-mubahatu wa tazkiyatan nafsi bi ziyadatil fadli bi an taqdaha fi ghairika. Ada juga orang menggibah. Nah, ini berarti nangka berapa yuk? Nangka 4 kali lah. 4 lah. Tujuannya itu adalah al-mubahat. Mubahat itu berbangga-bangga. Kalau bahasa kita tuh baagak, berharap-harap. Wa tazkiyatan nafsi, tujuannya itu adalah memadahkan dirinya bagus. Jadi kita menggibah orang supaya kelihatan bahwa diri kita itu hebat. Artinya kita kada ada isian aib kayak itu. Jadi kita sambati kakawanan kita nang si anu aibnya kayak ini, si anu aibnya kayak ini, si anu, supaya kelihatan diri kita kada ada isian aib. Mubahat ngaranna. Ada seorang pejabat dan cuma kada aku sambat siapa di mana, cuma sidin berkisah. Pejabat ini berkisah. Jadi ketika inya sudah dapat jabatan, inya perlu untuk mengangkat bawahan. Jadi pejabat di bawahnya nih pembantunya kayak itu aja. Nah, lalu dipanggil tunggal lingkungan calon-calon pembantu ini. Jaka misal hendak, ini misal benar aja panglah, misal kita jadi kepala sekolah misalnya aja, nah, lalu kita hendak baulah wali kelas misal benar aja kayak itu, atau jadi napa nang atasan hendak baulah nang nih bawah. Lalu ada beberapa calon karena kita panggil, nah ini betakon untuk kesiapan menduduki jabatan. Ujar si pejabat tadi nang berkisah tadi tuh rata-rata bilanya ditakoni menurut pendapat ikam si anu kayak apa, itu langsung aja menyambati aib-aibnya. Jadi ini jika misal bertiga benar aja nih lah nih ada calon bertiga nih hendak diulah satu jabatan tadi itu, lalu kita kan panggil nih. Lalu nang dua ketiga nih kita takut nih menurut pendapat ikam aku nih hendak berulah mau ulah wali kelas 6 misalnya aja, menurut pendapat ikam kayak pun si anak ulah. Wah, menurut ulun kada bagus ya untuk kayak ini langsung aja aibnya kalau orang. Kiau nang kedua kayak itu juga menyambatin ini pulang, nang ini bang menyambatin ini, jadi tulisan masing-masing mau ungkai aib orang lain. Jadi cuma sama dengannya apa nah? Sama dengannya sakalnya berisian aib barataan sama aja. Kayak itu tah. Itu banyak tadi nang kakak itu tadi tuh, ini kisah sebenarnya aku nih jadi kuulah dalil itu karena aku kada biasa juga menggawi nang ini, jadi kada tapi tahu kisah tah. Sakalinya tadi masing-masing mau ungkai aib orang. Kan sampai kadang-kadang ada istilah sebahagian aja bang lah amannya nang masuk ini nah, ketika terjadi debat publik karena tah dihadapakan oleh kayak apa, masing-masing menghantam ini, jadi pas sama dengannya pabrizan sama-sama kada baik aja berdua. Lalu kita hendak memilih bingung jadinya mana nang dipilih, ini aibnya kayak ini, nah ini aibnya kayak ini. Itu ngarannya tujuannya itu wa amma qasduka al-mubahat wa tazkiyatan nafsi bi ziyadatil fadli, supaya kelihatan bahwa kita lebih daripada orang itu, lalu kita sambati macam-macam orang lainnya, kita aib-aibnya. Tujuannya tadi supaya kelihatan orang itu rendah, orang itu kada baik, aku nang bersih.
Padahal sampai di sini aja nak usah kita dalami lagi napa nang pertama-tama nampak. Nang pertama nampak adalah aib diri seorang, yaitu kita tukang gibah. Jadi aku aja tuh lah mendengar misalnya ada debat publik tadi tuh, lalu nang ini mahantam, aku sudah kata katujulan orang nang mahantam aja. Oh berarti ini katuju mahantam, katuju meniti aib orang, katuju menyembati orang. Masa anak kayak ini disuruh jadi dipilih jadi pemimpin? Seharusnya kan kata kayak itu. Minimal kan aku maaf aja masalah orang itu aku kada tahu aibnya karena aku sibuk mau urus aib diriku sendiri, kan minimal kayak itulah. Bahkan seharusnya ketika kita baik sangka, walau lawan saingan kita sekalipun, lawan musuh sekalipun, seharusnya kita terbiasa husnuzan billah, husnuzan bi ibadillah. Jadi kan orang menilai kayak itu, kita nih menyambat ini berdua tadi nilah diajukan nah. Lalu ditakutnya oleh atasan, menurut pendapat ikam aku nih calon berdua nih kadikam si Ano, menurut pendapat ikam si Ano kayak apa? Amun menurut pendapat ulam si Ano paling pantas sudah. Ayo itu mau kalahan nang bujur tuh. Bahamnya kayak itu tapi aku kan tetap pilih ya. Tetapi kayaknya ketika dia oh ulam nang paling pantas si Ano kada pantas, kurang nang tawadu ini nang lebih pantas. Sabujurnya sederhananya kayak itu. Ancamannya kada tadi supaya kelihatan lebih mudah lalu menjatuhkan. Ketika kita hendak naik dengan menjatuhkan orang lain, itulah sebenarnya sejahat-jahat kejahatan. Jadi ini nang keempat nah. Wa amma qasdukal mubahata wa tazkiyatan nafsi bi ziyadatil fadli, dengan menambahkan kelebihan kita tetapi bi antaqdaha fi ghairika, lalu engkau mencela orang lain. Payam bagi anta lam, maka seyogianya bahwa engkau ketahui annaka bima zakartahu, bahwasanya engkau dengan menyebut akan kejahatan orang tadi bihi abtal tafadlaka indallah, engkau telah membatalkan keutamaan engkau di sisi Allah. Jadi tukang gibah sudah, sampai di situ aja hina derajat kita sudah. Kita memberi pahala lawan orang yang kita benci tadi, sementara dosanya kita ambil. Siapa nang pintar, siapa nang kada. Siapa nang pantas jadi pemimpin, siapa nang pantas nang kada pantas jadi pemimpin. Wa anta min i'tiqadin nas fadlaka ala khatar, dan engkau daripada keyakinan manusia akan kelebihan engkau ala khatar, atas bahaya. Artinya belum tentu juga orang memilih kita, belum tentu orang meninggikan kita, apalagi orang nang berilmu, orang nang beriman tahu ini jahat, atau cuma menyambati orang, atau cuma menggibah orang. Warubama naqasa i'tiqaduhum fika, boleh jadi berkurang malah keyakinan mereka pada diri engkau idza arafuka, apabila mereka mengetahui engkau bisal bin nas, yaitu katuju ma'aibkan orang lain. Salbun nas artinya ma'aibkan orang manusia. Fatakunu qad bi'ta, maka jadilah engkau telah menjual ma indal khaliq yaqinan, apa-apa yang di sisi Allah dengan yakin. Artinya kita langsung merendahkan derajat kita bima indal makhluqin wahman, dengan sesuatu yang di sisi makhluk sangkaan. Artinya nang kada tentu dapat juga lawan Allah nyata sudah disarike wahman. Walau hasala, seandainya juga nih dengan kita tadi napa ngarannya ujar orang wahina black campaign, kita jatuhkan orang tadi lalu berataan, jatuhlah orang itu tadi lalu kita menang. Wa hasala ni walau seandainya benar aja bang, hasala laka minal makhluqin i'tiqadul fadli, lalu dengan kita menyambut aib-aib orang, lalu orang percaya lawan kita, lalu kita dianggap orang baik. Lakanu la yughnuna anka minallahi syai'a, berapa aja pendukung kita, berapa aja pemilih kita, berapa aja tim sukses kita, saikung kadang kawannya menyelamatkan di hadapan Allah ketika Allah sarik lawan kita karena gawian kita menggibah, gawian kita menjatuhkan orang lain. Nah, jadi lebih baik tadi seandainya kita nih memilih jatuh nama kita di hadapan manusia tetapi tetap mulia di sisi Allah, itu jauh lebih baik. Dan walaupun kebanyakannya tadi namanya orang baik dasar kata kawa dijatuh-jatuhkan juga macam-macam, hendak menjatuhkan tetap kata kawa. Orang baik itu ujar kayak garu, orang baik itu kayak garu. Semakin dibakar semakin kaciuman harumnya kemana-mana, dan itulah yang terjadi. Yuriduna liyutfi'u nurallah biafwahihim, mereka berusaha untuk memadamkan cahaya Allah dengan mulut mereka, dengan dicaci maki, digibah, macam-macam difitnah.
Wa ya'ballah, Allah nang menolak illa ayutimma nurahu, kecuali disempurnakan Allah cahayanya, walau karihal kafirun, walau orang kafir benci. Nah, ini pelajaran kita, alhamdulillah beberapa ngaranna beberapa sabab-sabab ghibah nang barataan itu kada boleh. Kayak itu aja. Jangan sampai sabab-sabab ini mau mendorong kita ghibah, lalu obatilah sabab-sababnya dengan ilmu, diobati dengan amal. Wa ammal ghibatu li ajlil hasad. Nah, itu kena sambungannya. Walaupun ini kada tantu nih lah wah apakah sambungannya pulang nih, karena untuk Salasa nang akan datang nih jelas kita sudah memasuki insyaallah bulan bukan Salasa, Sabtu nang akan datang insyaallah kita sudah memasuki bulan Ramadan ya kalau lah. Nah, cuma paling-paling kita ingatakan dahulu amnya, misalnya kayaknya kita menyambung imbah puasa 6 kah kayaknya tak sambungannya wa ammal ghibatu li ajlil hasad. Nah, mudah-mudahan kita diberikan Allah kesehatan, diberikan panjang umur, diselamatkan daripada segala macam bahaya, segala macam penyakit, terutama daripada virus corona yang sedang mewabah saat ini. Mudah-mudahan cepat diangkat oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyatu ala kulli niyatin salu ila hadratin nabi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا، اللهم انفعنا بما علمتنا، اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. والحمد لله على كل حال. نعوذ بالله من حلال النار. نسألك حبك وحب من يحبك بكل عمل يقربنا إلى حبك. اللهم استر عيب معلمنا عنا ولا تزد ببركات علومهم عنا. اللهم بحق الفاتحة وسر الفاتحة وكرامات الفاتحة يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لا عباد يغفر ويرحم. اللهم ادفع وارفع واصرف عنا عن المسلمين البلاء والغلاء والوباء والقحط والجر والظلم والفتن والفحش والمنكرات والشرك المختلفة والشدائد والمحن ما ظهر منها وما بطن وسوء الخاتمة عن بلدنا ذا خاصة عن بلاد المسلمين وجتهم عامة برحمتك يا أرحم الراحمين. ارحمنا يا الله يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.